Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrata a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil akhyar wa miftahi babil yasar, sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihi athhar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "An-nikah sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong dâ' sadhâjâna para alim ulama, para pelita cahaya Allah, para pelita cahaya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, warathatul anbiya, penerus para nabi sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Kè Haji Isbat Abdul Qadir, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Kè Haji Ahmad Mahfud, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Kiai Ismail Abdul Qadir, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Kiai Muhammad Najihul Khair, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Kè Haji Baidawi, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Kè Haji Fauzan, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Kè Haji Baihaqi Bustami, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Kè Haji Muhammad Hasyim, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Ustadz Bahrul Rasyid, Ustadz Haji Baidawi, Ustadz Ahmadi, tor sadhâjâ tad-ustad sè rabu, èngghi. Mon èkabbhiyaghi, Pak, sampè' kol 12 malem nèka. Pokok sadhâjâna para alim sè rabu è malem mangkèn sè bâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana tong-sèttong, tapè ta' ngorangè rasa hormat abdhina dâ' sadhâjâna para alim. Ngèrèng, Pak, Bu, seperti biasa, du'aaghi malar moghâ sadhâjâ para alim sè rabu èparèngè kasehatan. Malar moghâ è dâlem atèna tetap dalam keadaan ikhlas tor istiqomah. Abimbing dân kaulâ bân ajunan sebagai makhluk Allah, ommat Kanjeng Nabi sè ghi' èparèngè kasempatan dâlem parjhâlânan odi' dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Malar moghâ dân kaulâ bân ajunan èpadhâddhiyâ hamba-hamba sè salamet. Malar moghâ perkumpulan è malem mangkèn dibanjiri rahmat dan keberkahan. Malar moghâ perkumpulan è malem mangkèn kanto dhâddhi isyarah. Malar moghâ dân kaulâ bân ajunan èpapolonga polè pagghi' è kebbhunan sowarghâna Allah. Asareng bân makhluk agung Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' Sohibul Hajah. Sèra Sohibul Hajah? Atmo, Bapa' Atmo sakeluarga, tor jhughân dua mempelai, Imil Indah dan Muhammad Hadi. La nèka, malar moghâ dhâddhiyâ keluarga yang samara, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ hamba-hamba Allah, ommat Kanjeng Nabi sè hadir è malem mangkèn sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah. Aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng, ngèrèng. Tos dimèn. Ngèrèng. Nikmat rajâ, Pa', Bu, Allah parèng è malem mangkèn dâ' dân kaulâ kalabân ajunan, ta' kabbhi manossa èparèngè nikmat sè padâ, Pa'. Ri'-bâri'na tellasan bâdâ mantan anyar buru akabin. Akad nikah sudah selesai, malem ghi' ta' èseddhing bân lakèna, ternyata kennèng asam lambung. Ghi' ta' èseddhing bân lakèna kennèng asam lambung. Akhèrra malem kanto montah-montah maso' ma' sakè'. Ndak berapa lama tutup usia sè binè' nèka. Ghi' ta' èseddhing sakalè, Pa'. Makana mon ètanya'aghi, nèser ka kamma empèyan, ka sè binè' apa ka sè lakè'? Hah? Nèser ka sè lakè' apa ka sè binè', Pa'? Sè binè'. Sè binè', Pa'. Sè lakè' bisa akabin polè, bisa merrè li-bâliyân, kan èngghi? Sè binè' ta' èperrè sakalè. Kan èngghi? La nèka menandakan bahwa nikmat nèka èparèng bân Allah ta' padâ, Pa'. Tapè sè pastè dân kaulâ bân ajunan tor mantan è malem mangkèn èparèngè nikmat sè lebbi daripada kanto ngèrèng sokkorè. Enga' ajunan bi' dân kaulâ mangkèn ghi' èparèngè sehat, adhâ'âr nyaman, nèka nikmat rajâ, Pa'. Coba olatè ka Dokter Sutomo, olatè neng PHC Surabaya, olatè è ma' sakè' yang lagi berjuang bân panyakè'en, lagi kritis nèka bânnya'. Tapè ajunan è arè mangkèn nèka bisa alèngghi saè, adhâ'âr nyaman, aroko', nyeddhot ghi' kellar. Nèka nikmat rajâ Allah parèng, Pa'. Ngèrèng sokkorè kalabân napa, Bib? Ya, kalabân pangajiyân nèka, Pa', è malem mangkèn. La nèka bentuk sokkor dân kaulâ bân ajunan. Pastèna bârâmma, Bib? Ngèrèng pasemangat, Pa'. Jhâ' mes-lemmes, Pa'. Tetep semangat, karena penceramahna bânnè pèra' dân kaulâ, lagghi' bâdâ kèyaè, Pa'. Kan èngghi. Pokok tetep semangat. Semangat napa bhunten, Pa'? Embu', semangat, Bu'. Coba angka', Pa', sowarana, angka', angka'. Shallu ala Nabi Muhammad. Korang, Pa'. Cèpon kaulâ korang nèka. Coba angka' polè, malè ta' ngettok. Can kaulâ dhimèn sampè' ngalto' ghighina empèyan ngèrèng. Sakalèyan agghi', sakalèyan agghi', Bu'. Angka' polè. Shallu ala Nabi Muhammad. Korang, Pa'. Korang nèka. Sakalèyan agghi', ten korang nèka, serius nèka. Korang empèyan, coba angka' kabbhiyaghi sampè' kalowar lang-selleng empèyan, Pa', sè bâdâ lè'èr, pakalowar kabbhi, ngèrèng. Malè ta' ngettok, Pa', sakalèyan agghi', sakalèyan agghi'. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, lumayan lah. Lumayan. Sè partama nèka, sè kapèng duwâ', nikmat rajâ dâri Allah, dân kaulâ bân ajunan sè dhimèn kanto berupa nutfah. Onèng nutfah ajunan, Pa'? Nutfah nèka mon can bhâsa Indonesia sperma. Mon can rèng Madhurâ napa, Pa'? Oh, langsung, Bapa'. Mennè, èngghi. La nèka awal mula kejadian manossa. Awaluhu nutfah wa akhiruhu jifah. Berawal dari setetes air mani yang hina, berakhir menjadi songgo' daging sè bhâkal bucco'. La nèka manossa, Pa'. Makanya kalau tahu awal mulanya, ta' kèra bâdâ manossa sombong nèka sobung. Karena onèng dari air mani yang hina. Mon èsabâ' kalèpè'an bân empèyan, tè-potè nèka, pas bâgi ka kancana, "Ya' Dul, ya' Dul, apa roma potè, tang mannè," èsantap bân Abdul mèrèng sombetongan empèyan. Kan èngghi? Karena berasal dari air mani yang hina. Kisa mon èolatè dâri mikroskop, Pa'. Mon èolatè dâri mikroskop kanto alat, ajunan nèka dhimèn nèka bânnya' asaèng, bâdâ atosan èbu. Tapi yang diterima oleh ovum dan dibuai oleh sel telur nèka, la nèka hanya satu. Dhimèn berarti sè èpèlè nèka ajunan, sadhâjâ nèka èpèlè bân Allah, Pa'. Ghulâ termasuk pilihan yang paling kuat. Ketika ada lomba lari, ternyata ghulâ sè mennang bân empèyan nèka, maka ajunan sè èpèlè bân Allah untuk menjalani kehidupan di alam dunya. Allah beri kesempatan untuk melihat keagungan dan kebesaran-Nya dengan alam yang diciptakan. Ajunan èpatemmo bân rèng seppona, ajunan èpatemmo bân rèng seppo lakè', rèng seppo binè', èpatemmo bân rajhi, bisa atemmo bân pottra, bisa atemmo bân tarètan kalowarga, atemmo bân tatangghâ, atemmo bân masarakat, karna Allah aberri' kasempatan dâ' ka panjhennengngan, karna ajunan yang pada saat ini bisa melihat tanda dan keagungan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Makana, Pa', manabi orang yang beriman tor onèng ongghu, pasti ketika tutup usia, walau ta' terucap dâri lèsanna, atèna bhâkal mator ketika detik-detik nutup akhir hidupnya katon notop. Napa? Abdhina asokkor dâ' ka ajunan, ya Allah, karna ajunan sè aparèng kasempatan dâ' ka abdhina, karna ajunan yang memberikan abdhina makin odi', abdhina yang bisa mengenal ajunan, abdhina mengenal kekasih ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, abdhina mengenal rèng seppo, abdhina mengenal rajhi, abdhina mengenal pottra, abdhina mengenal bânnya' orèng keluarga tor masyarakat. Maka abdhina sobung sè èdhâbuwâghina dâ' ka ajunan, kecuali kalimat sokkor ètotop kalabân, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lah nèka orèng mon onèng, Pa'. Makana pangajiyân nèka penting, Pa'. Lah penting. Ma'lè ajunan onèng. Mengarungi kehidupan nèka ma'lè onèng. Makana bâdâ pangajiyân nèka penting, Pa'. Ada pendewasaan diri. Makana bab walimana ghi' kèyaè nèka. Kan nèka. Karena mangkèn nèka ajunan harus betul-betul paham. Mangkèn fenomena lapangannya urusan agama, urusan akhirat, urusan ibadah, nèka nomer duwâ', mon urusan dhunnya nomer sèttong. Èngghi, Bu? Bhender, Pa'? Bânnè dhâbu ghulâ, dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè sesuai kalabân fenomenal di lapangan. "Ya'lamuna dhahiran minal hayatid dunya," pèlak dâ' ka urusan dhunnya, "wa hum 'anil akhirah," tapè urusan akhirat cè' ghendhengnga, cè' budhuna, Pa'. Dan nèka palèng bânnya', kan èngghi? Kan èngghi, Bu? Bhender. Conto, Pa'. Conto, ghulâ ngolangè polè malè sekken atèna sampèyan. Èdingngaghi, dhâbuna Imam Hasan Al-Basri, "Pènterra nga' napa? Lau ya'khudzu ahadukum ad-dirham." Padâna orèng ngala' emmas, Pa'. Emmas nèka èpèsèt bân sampèyan. Marè èpèsèt, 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 "yukhbiruka bizinatihi," lalu aparèng onèng tanang kanto. "Oh, arèya, Cong, arèya, Bhing, arèya, Lè', 8 gram." Ma' onèng, Ka', ayo tèmbhâng ma' ta' parcajâ. Ketika ètèmbhâng, ternyata 8 gram ongghu. Sakèng cerdassa sampè' tanangnga dhâddhi tèmbhângan, Pa'. Kan èngghi? Lha nèka sakèng cerdassa, sampèyan kabâri' tellasan ajji. Kan èngghi? Mellè embi' ka pasar. Apa ngèbâ tèmbhângan, Pa'? Hah? Enten, kan? Cokop mekta tanang, pètek tengngenna embi' sambil mella' meddhem èsa'-rassa'aghi, bisa nafsir sampèyan. Cong, arèya 13 kilo rèya. Ma' onèng, Ka', mon ta' parcajâ tèmbhâng. Ketika ètèmbhâng, ternyata 13 kilo ongghu. Sakèng cerdassa sampè' tanangnga bisa ngokor, Pa'. Èngghi napa bhunten, Pa'? La kan bânnya' sè model nga' nèka, kan èngghi? Bânnya'. Ghulâ pernah acarèta ghâdhuwân pao è compo'. Nebbhâs pao bân taon ollè obâng 600 èbu. Ètanya'aghi bi' ghulâ, "Pa', sanapa pao ghulâ?" Èbitong, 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 marè èbitong, Pa'. Pas bisa nafsir, empa' kranjhâng nèka, Bib. Empa' kranjhâng. Ma' onèng sampèyan, mon ta' parcajâ, longghu, antos. Ketika èpatoron, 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 ternyata, Pa', empa' kranjhâng ongghu. Ma' cè' onèngnga. Padahal sè ngètek è budina dâun nèka bânnya'. Tapè ètemmo empa' kranjhâng. La nèka, bi' ghulâ ètanya'aghi, èghâjâ', "Pa'." La nèka, mon ka pao kan onèng, bitongan kabbhi onèng, ètanya'aghi bi' ghulâ, "Pa', fardhuna wudu bâdâ rempa?" Oh, mon nèka bânnè urusan ghulâ, Bib. La nèka. Mon nèka bânnè urusan ghulâ, jhâ' ghulâ tokang tebbhâsa pao. Mon nèka urusanna kèyaè, urusanna ustad bân habib. Èangghep mon tokang tebbhâsa pao, ta' tao, Pa', pas ta' ollè onèng bab wudu sanèka. La nèka menunjukkan di lapangan mangkèn mon urusan dhunnyana pèlak, Pa'. Mon urusan akhèrat cè' ghendhengnga. Makana pentingnga bâdâ pangajiyân nèka ma'lè dân kaulâ bân ajunan, ma'lè ta' coma cerdas urusan akhèrat ma'lè Apalagi berumah tangga, mon onèng ka aghâma, pasti onèng menempatkan dirinya masing-masing. Makanya tingkat perceraian nèka palèng bânnya' è pengadilan agama, Bhângkalan tembus 1.700. Anapa? Alasan utamanya karena tidak tahu tempatnya masing-masing. Rèng lakè' harus bâdâ è posisi kamma, rèng binè' bâdâ è posisi kamma. Yang bisa ngatur cuman aghâma, Pak. Lha nèka. Mangkana penting nèka ajunan ngajhi bâdâ è kanto. Kaulâ parèng onèng ka empèyan, Pak. Acarèta'a. Dhimèn bâdâ Habib Hasyim Assegaf è Banyuwangi nèka pernah acarèta ka kaulâ. Bâdâ emba, emba nèka nyaka' è sabâ, nyaka' è sabâ. Marè kanto bâdâ songay, bâdâ langghâr. Ngghi pasalènan, è sabâ è langghâr. Abba nèka nyaka'. Marè nyaka' bâkto asar dâteng, akhèrra ngala' wudu. Mandi, mandi. Marè kanto mandi, malè mandi salebbhâr loppaè ta' èghibâ bâdâ è langghâr. Akhèrra napa? Akhèrra abba nèka posang èperghem rowa napa. Lar kobranna sè dâlem sarong èperghem. Kan nèka? Ongghâ ka attas. Abhâjâng. Bâdâ na'-kana' santrè, bâdâ na' orèng biyasa ngajhi, ètanya'aghi abba nèka, ètanya'aghi abba. "Ba, saporana, Ba. Apa empèyan lastarè abhâjâng?" Ca'na abba. "Oh, dâri ghellâ' engko' roko' sojud apa, Cong? Bânnè sennam ro, Cong, abhâjâng ro." Ca'na, "Oh, enten, Ba, saporana, kaulâ pernah mèreng dhâbuna Kanjeng Nabi, 'Man massa dzakarahu falyatawadda'.' Orèng nèka mon merghem salèrana sè molja, sè è dâlem sarong nèka, Pak. Anèka. Orèng mon merghem al-mukarram, dâ' nèka. Lha nèka bâtal, Pak, wudhu, bâtal, ya. Ca'na abba, "Ma' bisa, Cong, bâtal, Cong, dâri dimma? Apa, Cong, kètabbhâ?" Teppa' ka abba sè cengkal nèka, Pak. "Rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri," ya nèka. Orèng sè ta' ngartè, kèng ta' sadar jhâ' abâ'na ta' ngartè, cengkal. È kanto bânnya', Pak, rèng cengkal, bânnya'. Jhâ' apolong, Bu, Pak, jhâ' apolong. Ollèna empèyan lesso buang-buang waktu, dina'aghi, pon. Adebat ta' kèra mennang empèyan. Mon la kèbâ'âna cengkal, pon jhâ' ajhâk debat, ajhâk diskusi, ta' kèra mennang empèyan. Empon la dina'aghi. Palèng bânnya' sè kal-cengkal nèka rèng Madhurâ, Pak. Sè kaulâ onèng. Ri'-bâri'ân, berapa taon yang lalu bâdâ rèng Madhurâ èpèghâ' polisi, èsoro ambu. "Minggir, Pak, minggir." Polisina carèta ka kaulâ. "Minggir, Pak, pagghun ajhâlân." Èsoro minggir, pagghun ajhâlân. Ètabâng pon polisi, ngamok pon. "Empèyan disuruh minggir, kok tetep jalan?" Can rèng Madhurâ, "Ya, mohon maaf, Pak. Bapak kan nyuruhnya minggir. Ya, saya jalan minggir, Pak." Lakar cengkal, kèng teppa' coran. Èghi'-ghigghi' bi' kaulâ bhendher. Ndak nyoro berhenti, lakar nyorona minggir. Ya, ajhâlân minggir, Pak. Terros ajhâlân. Kèng cengkal sè teppa' nèka, ta' napa, pokok cengkal teppa', kan nèka. Kembali ke laptop. Loh, ma' bisa bâtal, Cong, dâri kamma? È kètab apa? Padahal kètab pès-tèpès Safinatun Najah pon ajhellassaghi na'-kana' santrè onèng pon. Lo ma' bisa, ustadda sapa? Mondhuk è dimma? Kedhuk pondhugghâ kèbâ bân abba nèka. Ma' bisa bâtal, Cong. Bâtal dâri dimma? Loh, èperghem ma' bisa bâtal dâri dimma? Jhâ' èkèbâ abhâjâng ta' bâtal rèya, ya. Mon èghi'-ghigghi' cora' maso' akal kèya, Pak. Masa' èperghem bâtal kan èghi'? Jhâ' èkèbâ abhâjâng ta' bâtal rèya. Èkèbâ aruku' ya noro' aruku' kan èghi'? Èkèbâ asojud noro' asojud kan èghi'? Kadhâng ghi' ta' tahiyat, atahiyat kadâ'. Berarti jhâmona ampo, berarti malem ngènom jhâmo, sobbhu ghi' ta' tahiyat, atahiyat kadâ', ta. Lah nèka. Lah nèka, Pak, lah. Padahal alasan di antara dan salah satunya kanto cuman berbicara tentang adab. Lah nèka, mon ajunan asalamana bân orèng, orèng kita ajhullaghi tanang, ternyata ghi' aghâruk buri'en can kaulâ. Aghâruk buri'en, buri'en kennèng al-korèngu, al-gatellu, al-kerapau, Pak. Becca la tanang, du-leddu kan nèka. Pas èbâghi tanang ka empèyan, poron empèyan asalaman. Nah, ta' poron bhâi bâji'. Lah nèka, Pak. Empèyan marè merghem Al-Mukarram pas èpangadhep ka Allah. Allahu Akbar. Ma' ta' cangkolan ka Ghustè Allah. Lah, sè bisa ajhellassaghi nèka sèra? Ghuru, Pak. Tokoh dan ulama tugassa bâdâ è kanto. Makana manabi belajar ngajhi nèka penting. Tong. Sè nomer duwâ', mon ngajhi ya kodhu bâdâ ghuruna, Pa'. Ndak bisa belajar tanpa guru, kembali ke Quran dan hadis. Tanpa guru, ajunan bakal salah paham. Conto, conto nèka, Pa', ghi. Ma'lè semangat dhâggi' ngajhi sampèyan. Kèyaè teppa' ngèssè, kan, ghi? Èdingngaghi nèka, Pa'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon apadhâng sampèyan ngadhep ka bârâ'." Ulama mator, "Lacong, ngadhep ka lao'." Sampèyan noro' ulama apa noro' Kanjeng Nabi, Pa'? Noro' ghi sampèyan? Kanjeng Nabi. Ya, berarti sampèyan mon apadhâng ngadhep bârâ' sampèyan. Ngadhep lao', berarti mèlè ulama. Lah kan posang kabbhi jawaban tadâ' sè anu, Pa'. La bhidhâ jawaban. Lah nèka bârâmma, Bib? Lah, Kanjeng Nabi napa adhâbu bâdâ è Madinah. Ulama adhâbu bâdâ è Madhurâ. Arah kiblatnya lah, sèra sè bisa ajellassaghi mon para ulama, mon tadâ' ulama? Makana mon belajar tanpa guru pasti akan salah paham di dalam keilmuan. Lah, nèka pentingnga ngajhi, sampèyan, tong. Oh, ndak pakai guru, cukup neng TikTok, cukup neng YouTube, cukup neng Facebook. Lo, ndak bisa. Harus ada pembimbingnya. Harus, Pak. Mon ajunan belajar tanpa guru, padâ bân ghulâ mangkèn acaramah, pèra' èberri' termos. Laghi' mon pelka' Bib angangem biyan, ya kan ta' saè, Pak. Sè teppa' ro berri' gellâs kan laghi', laghi' Bib, èssè'è ka termos gellâs nèka. Ketika ghulâ ngènom bân gellâs, ya gellâs nèka sè èkoca' guru, Pak, ulama, kan èngghi? Oh, ghulâ terro maddhu, empèyan terro mencicipi madu, masa pas nyeppa' burin nyang-manyang empèyan? Iyâ bindul kabbhi bibir, nga' dhi-ondi, kan èngghi, Pak? Pas bârâmma Bib sè teppa', lo, iyâ sabâ' ka butol maddhuna, ma'lè nyaman, kan èngghi? Ta' osa nyeppa' burin nyang-manyang, nyeppa' konco'en butol empèyan. Lah nèka sè teppa', maka butol nèka guru, maka ulama, maka kanto kiai, kanto adalah kacamata ajunan untuk supaya jelas memandang kehidupan. Paham pon èngghi kanto èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, pon nèka, Pak, sing penting ngajhi nèka harus semangat, pon. Pernikahan è malem mangkèn, akad nikah è malem mangkèn, alhamdulillah. Karena nèka sudah menjadi suami istri. Istri kanto istana gedung ilahi, Pak. Makana bâdâ baiti jannati, kan, ghi, rumahku adalah surgaku. Tergantung sè ngola. Mon sè binè' kanto mèsem, mon lakèna dâteng dhâddhi sowarghâ compon. Tapè mon ngo'-parongo'an, ya, berarti dhâddhi neraka. Makana embu' harus senyum seperti malaikat Ridwan, malaikat sè ajâgâ sowarghâ. Jangan sampai berpenampilan enga' malaikat penjaga neraka, malaikat Malik. Merongo' malolo. Malaikat Malik nèka, Pak, ndak pernah senyum. Hanya satu kali dalam riwayat beliaunya senyum karena pada saat itu yang jadi tamu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Kanjeng Nabi senyum. Lo, nèka la yang memegang rahmat lil alamin, sadhâjâ alam rahmat kanto bâdâna Kanjeng Nabi, simbol rahmat Allah. Hanya satu, bahwa malaikat Malik pernah senyum satu kali ketika Kanjeng Nabi amaèn ka kassa'. Kan èngghi? Karena mon Kanjeng Nabi beda, Pak. Kanjeng Nabi nèka dâri jhâu, jamil, lebur. Dâri jhâu, lebur. Ghânteng kan èngghi? Tèra'. Dâri semma', ghânteng jhân tèra'. Bhidhâ bân ommat Nabi Muhammad beda. Mon ommaddhâ Nabi Muhammad kodhu bânnya' adu'a, Pak. Mon ommat Nabi Muhammad kodhu bânnya' adu'a. Anapa? Dâri jhâu ruwet. Dâri jhâu nèka ruwet. Semma' ngotang jhân ruwet. Kan èngghi? Dâri jhâu la ruwet, semma' ngotang jhân ruwet, Pak. Lah nèka ommat Nabi Muhammad. Makana kodhu bânnya' adu'a mon ommat Nabi Muhammad. Beda bân Kanjeng Nabi. Pon. Lah, kanto, maka rèng binè' kanto, Pak, yang menentukan. Karena istri adalah istana gedung ilahi. Mon suami, Bu, napa? Semua uang milik, cocok empèyan? Ghulâ ta' cocok ghulâ, Bu. Jadi, semua uang milik istri, kan èngghi, Pak? Ya, ta' patè nyaman ka sè lakè'. Lah nèka, èdingngaghi. Lah nèka suami istri, alhamdulillah, ampon lastarè akad nèka, èngghi. Bilâ akad kanto? Seminggu. Sabulân, sataon. Ollè sataon. Oh, lancor berarti, Pak. Hah? Ollè 3 arè, Pak, ca' sabulân, sataon, jân. Iyâ, mon sataon, Israel 12 arè ancor, Pak. Pas èberri' sataon bân empèyan. Ancor lebbur, pèra' 3 arè, ta' patè ancor berarti, kan èngghi. Tapè ta' onèng, bâdâ sè sampè' sabulân ta' ancor-ancor sè binè', bâdâ, Pak. Bâdâ, kèng ta' onèng, marè akad nèka alakowa apa? Takon sè lakè' ta' onèng kèya. Bâri' bâdâ sè atanya ka ghulâ, "Bib, ghulâ lastarè akad nèka, apa sè harus ghulâ kalako?" Boh, ma' pècè' polos orèng kanto. Akhèrra bâri' ayat bi' ghulâ, anèka empèyan èdingngaghi, "Nisa'ukum hartsul lakum." Istri kamu itu ladang kamu, tegghâl kamu, "Fa'tu hartsakum anna syi'tum." Kalako tegghâl, ya apa can kamu, can kakè, roh, bebas. Èlandu'â dâri adâ', ngèrèng. Kan èngghi, Pak, èlandu' dâri budi, ngèrèng, kan èngghi. Èlandu' dâri sampèng, Pak, ta' napa, dâri kacèr, ta' napa. Èlandu' noro' bân bârebbhânna, ta' napa. Pola bâdâ rebbhân è dâlem, kan èngghi. Ta' napa, Pak. Bebas nèka. Poko'na landu', landun lanjhâng, ta' napa. Mon landun pèndhâ', ta' napa kèya, bebas. Bebas poko', kan èngghi. Dhâddhi ta' osa nya-tanya'an polè mon mantan anyar, kan èngghi. Mon sè ju-laju nga' empèyan sè songkon mèrèng nèka ta' parlo tanya'aghi, Pak. Sudah senior nèka empèyan. Cè' la mèrèng kabbhi songkon. Bânnya' tangghungan, ropana otang rajâ. Arèsan tadik mèghâ', sajân salbut, jân mèrèng songko' biyasana. Ètos-antos ta' mèghâ' sakalè. Nèka. Iyâ, sè ghâdhuwân arèsan, sè tos-antosan, berkat pangajiân malem mangkèn, mèghâ' insyaallah, Pak, arèsanna. Iyâ, mon arèsanna ternyata korompolanna bâdâ è kanto kabbhi, bâdâ è kanto kabbhi. Iyâ. Iyâ, ta' onèng, sè lebbi khoso' sè mèghâ' biyasana. Kan èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Pak, lanjut. Lastarè kanto cokop ghulâ nèka. Pak, bahwa setelah pernikahan nèka harus ada perjanjian. Pon, kaulâ parèng onèng langsung to the point saos nèka, titi'en saos. Perjanjian. Napa? Allah ngajhâri neng surat Al-Baqarah neng akhir bâdâ, "Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana." Dhu, Ghustè, manabi abdhina sala, jangan Engkau hakimi kami mon sala. Kan èngghi. Lèghi' padâ, lakè binè saharussa arebbhâk è dâlem kamar, bikin perjanjian. "Lè', kita dari dua planet yang berbeda, keluar dari rahim yang berbeda, dengan aturan yang beda, tradisi dan kebiasaan yang berbeda, untuk kita menjadi satu ini butuh penyesuaian, butuh waktu yang panjang." Ajunan ngolatè binèna mon dâri jhâu lambâ' sabellum èkollè, ta' patè jelas. Setiap kekurangan tertutup. Tapè ketika semma' melihat sesuatu yang dekat, pasti kekorangan nèka akan kelihatan semuanya. Dâri sè lakè' maupun sè binè'. Pas bârâmma ngèrèng jhâlânna pèra' sèttong pasabbhâr ngadhebbhi, Pak. Mon bâdâ pa-apa ta' osa acarèta ka rèng towana. Mon bâdâ pa-apa ta' osa acarèta ka tarètanna, tidak usah bercerita ke tetanggana, pas tellen dhibi'. Kenapa? Sabbhâr adhebbhi, karena masih dalam proses penyesuaian. Umum, Pak, 5 taon. 5 taon. Ollè 6 taon, buru biyasana. Molaè lembu', molaè nèser, Pak, molaè nèser. Mon ghi' ajhâlân sataon, 2 taon, ghi' bâdâ gesekan-gesekan. Kaulâ ta' anu, Bib, tidak ada gesekan, tidak mungkin. Neng Jazirah Arab bâdâ sè maso' pengadilan, Pak. Digugat bân binèna. Alasan apa? Lakèna terlalu baik. Baik nèka dhâddhi masalah, Pak. Apa polè sè salbut? Kan èngghi? Baik bhâi dhâddhi masalah, apa polè sè salbut, Pak? Lha nèka, dituntut ke pengadilan, alasannya mon engko' ngamok, sè lakè' ta' bâles ngamok. Lha nèka, dituntut minta cerai. Ètanya'aghi bân hakim, "Kan sudah baik, bagus ini, karena tidak ada seninya dalam rumah tangga." Baik bhâi masalah, apa polè ta' baik, Pak, sajân masalah. Masalah. Maka bârâmma? Ambil perjanjian, jhâ' sampè' atokar hal kecil kantos sampè' rajâ. Maka volumena bâdâ neng empèyan kabbhi, bâdâ è atèna panjhennengngan sadhâjâ. Masalah kènè' mon èparajâ'â rajâ, Pa'. Mon masalah kantos rajâ èpakènè'a kènè', volumena bâdâ neng empèyan sadhâjâ. Kan èngghi, jangan ambil keputusan ketika ajunan kanto ngamok. Kan èngghi, mon ngamok jhâ' ngala' keputusan. Bu, engko' lagi emosi, neng-neng empèyan. Mon dalam keadaan cellep, baru jenengan bisa ambil keputusan. Mon dalam keadaan sedih, jangan ambil keputusan. Tenang, sabbhâr dhimèn. Kalau dalam keadaan sedih ngambil keputusan, alonca' è Suramadu, Pak. Bunuh diri. Lah nèka jelas kaulâ parèng onèng, karena palèng bânnya' masalana è kanto. Anapa? Mon acarok bab kènè' seakan-akan besar, lalu mau minta cerai, sampè' acarèta ka rèng seppona, ternyata dalam waktu yang lain ada situasi kondisi yang berbeda, pas abâli polè, lo, sè èkacarèta empèyan nèka rèng seppo ajunan sudah tergores atèna loka, ternyata ana'na abâli ko-pangkowan yang sayangan polè, sedangkan rèng seppo ghi' bânnya' napa bhunten, Pak? Ngastètè, ngastètè. Jadi, dalam rumah tangga butuh sabar yang betul-betul ekstra, tahan dhimèn. Apa polè sampè' acarèta ka tatangghâ, Pak? Makana kan bâdâ laguna rèng Madhurâ. Onèng empèyan laguna, Pak? Ta' kellaran, Cong, entar ka burnè. Sokor jhâ' sampè' toron bâlighâ. Ta' kellaran, Cong, atokar lakè binè. Sokor jhâ' sampè' kèdhing tatangghâ. Nompa' dokar, Cong, ron-toron bâlighâ. Mellè beddhi, akèrèm sorat, atokar, Cong, mon èkèdhing tatangghâ, tatangghâ sè bâji' sajân asorak, solbu ngampar lama', arba' neng ronjhângan, embu' ngemban ana', bapa' jhân-onjhânan, neng nang neng nong, neng nang neng nong. Lanjut nyaman, empèyan. Empèyan ta' kèra apal, Pak. Ayo. Nèka syair saè, nèka. Sambi dhing-ngèdhingngaghi empèyan, bukka' TikTok empèyan. Lha, syair nèka nasehat. Jhâ' atokar sampè' èkèdhing tatangghâ, Pak. Mon tatangghâ sè bâji', bo, sajân èsorak empèyan sajân dhâddhi. Bârâmma, jhâ' sampè' kèdhing. Sebelum melakukan rumah tangga kanto è dâlem kamar, sebelum tempur, la ambil perjanjian ghâllu, kan èngghi? Ma'lè kabudhina perjalanan rumah tanggana dhâddhi rumah tangga yang betul-betul tersistem dengan baik, dengan perjanjian yang sudah disepakati. Paham pon èngghi, Pak? Mon sè pemain lama, anyarè polè sistem, Pak, dalam rumah tangga. Ma'lè saè. Paham pon èngghi? Bu, paham, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, nèka. Dasari kalabân cinta, Pak. Cinta. Nah, nèka. Cinta nèka berrâ', Pak. Bân napso tipis bedanya. Apa bedanya cinta bân napso? Ya, empèyan malè onèng. Mon sè lakè' teppa'an terro, pas ètanya'aghi bân sè binè', "Ka', kakè cinta ka engko'?" "Oh, iyâ, Lè'." Teppa'an sè lakè' terro. Karena merrèya laghi' malem, kan, èngghi? Iyâ, pasti langsung spontanitas, "Ya, cinta engko', cinta." Tapè mon marè merrè, Bu, tanya'aghi lakèna empèyan. Mon lastarè merrè, tanya'aghi lakèna, "Ka', apa kakè cinta ka engko'?" Pas abit jhâ' ajâwâbbhâ. Semmo abit, pas mo-temmo semmo abit-abit pas muncul apa? Tèkèn ghentèng sè bucor, sapa sè mabeccè' ro? Ah, aro berarti napso ro, Pak. Bu, berarti, lah, laghi' empèyan palèman pangajiân, tanya'aghi lakèna. "Ka', mon teppa'an terro lakèna, abit ta' èberri'. Kakè cinta?" "Cinta." Oh, berarti rè ghi' bellum, ghi'. Mon lastarè èberri' bân empèyan, pas tanya'aghi polè. Lastarè, tanya'aghi. Kalaghuna, kèng. Kalaghuna. Nah, kalaghuna, "Ka', apa kakè cinta ka engko'?" Pas abit ajâwâbbhâ. Rèken paralon sè bucor, sapa sè mabeccè'? Lho, berarti ro napso bâri', ro. Bânnè cinta. Bânnè cinta. Karena mon cinta, Pak, walaupun empèyan lapar, kan lagi, terro mènta'a, merrèya, ajunan akan ditanya, akan tetap katakan cinta, lastarè èberri', tetap akan mengatakan cinta. Enten empèyan malè onèng cara ngetes, Bu. Ngghi. Ngetes lakèna empèyan cinta apa napso? Tanya'aghi pon lagi. Mola marè pangajiân. Lah nèka pon. Terakhir. Terakhir. Oke. Yang jadi masalah è pengadilan agama mon ghulâ sèrèng bân ca-kanca è Bhângkalan tapè, Pak. Ternyata tingkat kebosanan rèng lakè'. Ya wajar, Pak. Makana rèng lakè' èpasalamet bân kalimat, "Fankihu ma thaba lakum minan nisa matsna wa thulatha wa ruba'." Dua, tiga, sampai, jhâ' lakar cenderungnya mendua nèka rèng lakè' lakar, Pak. Lah nèka rèng lakè' ghâmpang busen, makanya ingin cari menu yang banyak, Pak. Lah nèka, ghulâ carèta polè nèka. Ghulâ araji sèttong, mangkana ma' pagghun sèttong karna raji ghulâ cerdas. Sè nè'-binè' ngèrèng, karna mon rèng binè' cerdas, Pak, pasti akan memenukan dirinya nèko bânnya', bânnè pèra' rawon, bânnè pèra' soto, bânnya' menuna. Ghulâ serrèng acarèta, ka kèyaè ghellâ' acarèta è dâlem. Napa? Ghulâ binè sèttong kèng ghâjâna empa'. Lah, daripada binèna empa' ghâjâna sèttong, Pak. Ghâbây napa? Lah nèka. Sampèyan ngèntarè binè pertama, daster. Kedua, daster. Katello', daster. Empa', daster. Ghâjâna padâ kabbhi. Onto' napa binè bânnya'? Mon èntarè èciom, Remason. Sè nomer duwâ', GBU. Sè nomer tello', adhu, lebbi panas polè. Kan ghi, èberri' apa ta' tao apa, balsem cap apa, cap elang ngara rowa. Lho kan, pas èntarè polè sè nomer empa', Salonpas, ta' merrè ka kolèn sakalè, adâ' rassana. Lho, onto' napa binè bânnya', mon odi'na pèra' nga' nèka, Pak? Kan ghi? Lho, angowana binè sèttong sampèyan kèng ghâjâna apa bânnya', can ghulâ. Binè ghulâ mon èntarè, Pak, arè Sennèn aobâ, Dunhill London. Mon èntarè arè Salasa, Dunhill Blue. Èntarè arè Rebbhu, Paris Hilton. Malem Jum'at, nah, malem sonna, Oud, original Saudi Arabia. Ya, nga' nèka sampèyan cocok kan, binèna sèttong kèng ro'om macem-macem, Pak. Bân arè abâ-obâ. Lho nèka lebur, Pak, model sè nga' nèka. Kan nèka, moghâ Pak-bapak senneng napa bhunten sampèyan, Pak? Senneng, Bu, èdingngaghi, Bu, Bu. Wah, kan justru palèng bânnya'. Lha nèka sampèyan mon bisa amodel nga' nèka, lakèna sampèyan tettep bhâkal pernah, mon bâdâ è lowar, ta' kèra pernah, pernaan bâdâ è compo'. Kalambhina, obâ, Pak, Sennèn. Can ghulâ, berri' kalambhi PNS. Kan ghi, daripada sampèyan lebur ka rèng-orèng PNS, sampèyan obâ ngèrajina kalambhi PNS ka pasar, paangghuyaghi ka binèna, poko' è dâlem kamar. Mon è lowar kamar, tako' ètemmo mattowa todus arapa è tanganna, arè, model PNS nga' arè kan, posang mattowana. Lah nèka. Arè Salasa, obâ, Pak. Obâ, kalambhi biduwân. Maso' ka dâlem kamar poko', kan ghi, berri' son duwâ'. Mik duwâ', karaokean sampèyan bân binèna è dâlem kamar. Ta' napa mon lakè binè, poko' labângnga totop. Mon mattowa maso', buh, ma' obâ, nah. Ma' dhâddhi biduwân tanganna, rempet è budi. Lah, oh, arè Rebbhu, obâ, berri' kalambhi SMA, kan ghi. Daripada arè kalèrèghân SMA sampèyan, pangangguyaghi ka binèna sampèyan, Pak. Dinah ma' kalambhiyân SMA. Pas ghulâ kalambhi apa, Bib? Kalambhi kapala sakola sampèyan. Ma' pinda sakolaan bâdâ dâlem kamar, ta' napa. Nèka saè kan ghi. Lah nèka, Pak, poko' abâ-obâ kan lebur. Kèng èmot, ya pastinya biayanya harus ada, bima faddalallahu ba'dahum ala ba'di wa bima anfaqu min amwalihim. Lah, pèssèna sampèyan kassa' sè ghâbây ngobângè kodhu bâdâ. A-request mon tadâ' obângnga ghâbây napa, Pak? Kan èngghi, Bu? Poko' bâdâ obângnga poron sampèyan, kan èngghi? Bâdâ, Bib, kaulâ la aparèng anggaran ka rajhi. Obu' soro ghibâ ka salon, ma' pagghun nga' bunton jhârân. Bâdâ. Bâdâ sè nga' nèka bâdâ. Oh, berarti korang cerdas sè binè', kan èngghi? La bâdâ pèssèna. Adâ' pèssèna. Iyâ, mon tadâ' pèssèna ta' osa ka salon. Can kaulâ obâ, Bu. Obu' arè Sennèn, budi. Arè Salasa, sampèng. Nga' anan dhibi', kan, ya. Arè Rebbhu duwâ', Bu. Enga' sapè, berarti siap nyorodhuk kaka', berarti. Arè malem Jum'at, Bib, bâri' adâ', enga' bâdâ bercula satu, kassa. Siap nyorodhuk empiyan, berarti. Insyaallah senneng lakèna empiyan. Coba tanya'aghi, senneng la bhunten, Pak? Senneng, ghi? Senneng, Bu. Makana palèman pangajiân ghi' empiyan praktekaghi. Kaka' kan biyasa ceppet bâdâ è attas kasor, mon embu' kan ghi' entar ka jeddhing. Ngèbâ karèt, Bu. Ngèbâ karèt empiyan, lagghi' obu' sè è budi pakadâ' kabbhi pas konjhung bân empiyan, pas maso' ka dâlem kamar. Cobaè colo' kaulâ, mon ta' aghellâ' lakèna empiyan, cobaè, coba. Lah, empèyan nèka, Bu, mabhunga lakèna, empon ta' osa 36 sampè' 34 juta ka Mekkah Madinah. Ghân aghellâ' lakèna empèyan, Mekkah Madinah pon nèka. Makana ghi' palèman pangajiân, coba obu' ka sapa kadâ' kabbhi pas kocong, Pak. Bâri' karèt sanèka ta' ngghi. Cobaè colo' ghulâ mon ta' ghellâ' lakèna empèyan. Pon, palèman pangajiân langsung praktek nè. Malè ollè Mekkah Madinah. Jhâ' bâdâ sè modâ, Pak, Mekkah Madinah ta' ngghi. Pokok bisa mabhunga lakèna ollè Mekkah Madinah. Empon nèka, pon. Tak mau panjang-panjang, untuk lebih detailnya bagaimana rumah tangga yang sebetulnya menurut ajaran agama Islam, dhâggi' Kè Baihaqi kantos sè dhâri Tamperru sè bhâkal nyampornaaghi, kan, ngghi? Marè bâdâ bahanna masing-masing, Pak. Mon èkalakonè kabbhi dhâggi', wah, salbut, kan, ngghi? Tapè ajunan tetep semangat, ngghi? Alèngghi tetep semangat, Pak. Èngghi, ghi' empon, cokop sakanto. Ghulâ ghi' lanjut ka Bhângkalan, kan, èngghi. Malar moghâ dhâggi' ètakdir polè, Pak. Mon èlanjut bârâmpa jhâm aghi', Pak? Hah? Sajhâm? 2 jhâm? Sajhâm aghi', anèka la sajhâm, Pak. Can ghulâ mon mènta 2 jhâm, biyân jhâ' ngojhâng Habib. Jhâ' ngojhâng Kèyaè, ngojhâng diesel. Pokok bâdâ solar, biyân. Moghâ sampè' sobbhu kellar, Pak. Pon. Ghi' ghulâ pèra' nambâ kanto. Sè nomer terakhir, la terakhir, sè kèng bâri' terakhir polè bi' ghulâ, pon. Yang penting, Pak, sèttong, bahwa rajina empèyan nèka adalah makhluk Allah. Jangan pernah menghina, jangan pernah mencaci maki, karena kanto ciptaan Allah. Malo dalam fisik dicaci maki, jhubâ' bân lè', berarti ajunan majhubâ' Ghustè Allah. Karena nèka sè nyiptakan Allah, masa ajunan mau mengatakan jhubâ', celleng bân lè', dengan ada kecenderungan ingin menjatuhkan, berarti ajunan pada saat itu menjatuhkan Ghustè Allah. Maka kanto, Pak. Karena Allah nèka dengan maha kasih dan sayangnya, siapapun dikasihi, walaupun ta' beriman dâ' ka Ghustè Allah, enga' sè bâdâ è Bali, bâdâ è Papua, di Eropa maupun Cina, kanto tetep Allah berikan nafas dan Allah berikan kehidupan. Bârâmma, Beb? Tahalluq bi akhlaqillah, berakhlaklah dengan akhlak Allah. Tebarkan kasih sayang. Rajina empèyan sè palèng raddhin, Pak. Makana dhâbuna tatangghâ, rumput tetangga lebih hijau. Sè ngoca' ta' sadar jhâ' tatangghâna orèng ghi. Iyâ, pas bârâmma? Kalau istri Anda dipandang biasa, bisa jadi istri Anda dipandang luar biasa bân orèng la, bisa dipandang luar biasa bân tetang. Sebelum dicintai orang, Pak, cintai sepenuh, pon. Ghulâ pernah umroh, biyasana, Pak, mon umroh nèka ngantos, nèka tos-antosan orèng bâdâ neng WC 3, WC 4, pokok WC, WC la. Mon è Mekkah nèka. Ghulâ pernah HP èpondhut bân raji ghulâ, ghulâ ta' neggu' HP, ghulâ tos-antosan raji nèka abit, mowana orèng, wah, salbut kakabbhi. Tapè ketika palèman èghi'-ghigghi', lagghi' neng mahsyar. Di akhèrat padâ, Pak, situasi kondisina. Bhâkal rammè manossa sè ajunan bhâkal nyarè rèng seppona, nyarè rajina, nyarè pottrana, malarat, Pak. Pas bârâmma, Beb? Hanya satu saja yang bisa nolong ajunan. Mon ajunan ghâdhuwân atè sè betul-betul bersih, ta' pernah ada dengki dan ta' pernah benci. Nèka menurut salah sèttong ulama Mesir yang pernah memberikan gambaran. Napa? Maka odi' mangkèn nèka adalah kesempatan panjhennengngan sadhâjâ. Neng akhèrat, neng mahsyar, belum tentu panjhennengngan bisa apangghi bân rajina polè. Ajunan belum tentu apangghi bân rèng seppona, bân pottrana, kecuali mon lakar cè' bhâghussa ongghu, ajunan bhâkal èbhângempang untuk apangghi. Maka dân kaulâ simpulkan, kesempatan ajunan mangkèn, Pak. Salama nyabâ ghi' cekka' bâdâ è dâdâ, ajunan ghi' punya kesempatan, maka cintailah orang-orang yang ada di sekeliling Anda, maka sabâ' è atè bahwa abdhina belum tentu bertemu bân orèng kanto, abdhina belum tentu bân raji. Mon la nèka bâdâ è atèna panjhennengngan, bâdâ è pèkkèran panjhennengngan, maka ta' akan pernah bâdâ bâji' peggel dâ' ka orèng, apa polè dâ' keluarga, dâ' ka raji. Yang ada hanyalah cinta. Ponèka, pon. Insyaallah lah. Sè anyar bisa jadikan pegangan kanto. Mon sè laju, Bib, bisa nganyarè. Kan èngghi, Pak? Bisa nganyarè. Malar moghâ, Pak, pangajiân malem mangkèn barokana rajâ. Rahmatta Allah rajâ. Malar moghâ dân kaulâ bân ajunan umat Nabi Muhammad yang Allah mudahkan nanti bisa apangghi bân Kanjeng Nabi Muhammad. Dâri jutaan manossa, bhâkal ngarebbhu' sèttong manossa. Malar moghâ umat Nabi Muhammad sè bâdâ è kanto, Bira Tengnga, èngghi. Bira Tèmor, malar moghâ umat Nabi Muhammad neng Bira Tèmor èpaghâmpang apangghi bân rèng seppona, apangghi bân pottrana, apangghi bân rajina, apangghi bân tatangghâna, apangghi bân ca-kancana. Lebbi utama polè apangghi bân ghuruna. Bisa apangghi bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saka'dinto, Pak, pamator dân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiran aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.